kay patenggana sa dag ni namnamna di pansinaan ta lululuwanan mata nunam na magsika nag-awadi nusay ka na ano sa ikarigata manbiyaan magaka dan nariga magkaiman nuwat sa di man narigat nun maminsan di umasasaka akarkarun sisikan san pobre ay kananda wata kalalasiyan agin di gayan man no maminsan san kinapobrem di ang dahil